Yankho seundako mapayambana imitu yake. Nthambi yosindikiza ziphaso za unzika ya NRB yati malo olembetsera pafupi kwambiri ndi malo omwe mukugwira ntchito a MEC. Amene akufuna kudzapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM, a Dalitso Kabambe, wati ndi okondwa kuti chipanichi sichitsekera khomo kwa anthu amene akufuna kupikisana m'maudindo osiyanasiyana. Nkhani zina, ofesi ya National Statistics yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yomwe ithandizire kusunga mauthenga omwe ndofunikira kuchuma cha dziko. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri, tikhale limodzi. Chigamulo chakubwalo la milandu, nthambi yosindikiza ziphaso za unzika ya NRB yati iyika malo olembetsera pafupi kwambiri ndi malo omwe mukugwira ntchito a MEC. Iyo yatinso alemba kugwira ntchito apadera kuti athandizire ntchitoyi. Mkulu wa NRB, a Mphatso Sambo, wati nthambi sinachedwe kupanga izi chifukwa imayenera kutsata ndondomeko yoyenera isanakayike mayina ake malo momwe muli a MEC. A Sambo amalankhula izi pa msonkhano wa atolankhani omwe unachitikira mzinda wa Lilongwe. Kathe Maulidi akulankhula ndi a Sambo. Loleni nditsimikize kuti atangotilamula khoti, ife nthawi yomweyo tinatsata kuti mmene anenera khoti tichite ntchito imeneyi, ndiye tikungopitiriza. Komanso timayenera kuti tikhale pasi nkukonzekeranso bwinobwino. Ndiye sikuti tinachedwa, chifukwa tinayamba ntchitoyo pompopompo. Kukhala pasipo, tinayamba nthawi yomweyo kuona kuti kodi tifuna chani? Tifuna makina owonjezera, tifuna anthu owonjezera, tifuna ndalama, tione ndondomeko yake kuti izikhala bwanji. Zimenezo tinakhala tikupanga. Komanso chosangalatsa nchakuti pajanena kuti abwereza ati, ndi ifenso tidzabwereza nawo masiku omweyo kuti anthu amene sanalembetsewo akhalenso ndi mwayi monga amene khoti linanenera. Amene akufuna kudzapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM, a Dalitso Kabambe, wati ndi okondwa kuti chipanichi sichitsekera khomo kwa anthu amene akufuna kupikisana m'maudindo osiyanasiyana. Iwo ati aliyense amene ndi watsopano kapena wakale mchipanichi ali ndi ufulu wopikisana nawo mchipanichi. Mkuluyu amayankhulapo pa zimene ena akhala akunena kuti ena angolowa kumene mchipanimu ndipo sakudziwa mfundo za chipanichi. A Kabambe poyankhula kwa Fumbwe mboma la Thyolo kwa nthumwi zimene zikuyembekezeka kukavota ku msonkhano waukulu wa chipanichi a mchigawo chakusapitwa, adapemphanso anthu amene ali ndi ukadaulo osiyanasiyana kuti abwere kudzapikisana pa maudindo kuti athandizane pokonza mavuto osiyanasiyana. Iwo afotokoza zambiri. Ndimanawo nanga si mmene anenamo kuti chipani simachipanga kuti muzikasewera mpira yayi, kapena chipani mukayendetse komiti ya chikwati ya chipani. Mukati mutupanga chipani, cholinga mufuna tsiku muzayendetse boma. Nde chifukwa chenicheni timapangira zipani, tifuna kuti tsiku la chipanichi chidzayendetse boma. Ndiye pofuna kuyendetsa boma, mukatenga akadaulo osiyanasiyana amene akhalako kubomako, kuma parastatals ka kuti kuwabweretsa pamodzi, amene aja kukhala mbali imodzi ya chipani, mukamadza lowa mboma, mufuna muyendetse boma ndi anthu amene ajawo, zidzakhala zofewa kuti muyendetse boma lija, chifukwa mudzakhala ndi ma talents ndi ma skills onse amene mukafuna kuti muyendetse boma. Chifukwa ndikulimbikitsa kwambiri kuti enafe mmene tagwira ntchito mboma zaka 25, tabwera ku ndale, ndikumemezanso achinyamata ndi akuluakulu ena ambiri m'Malawi muno amene tagwira ntchito siyanasiyana, kaya ndikuti kaya ndikuti, tibwere ku ndaleko, chifukwa anthu andalewa ndi amene amapanga ma decisions akuluakulu mdziko la Malawi. Mkulu wa apolisi ku bwalo la ndege Mzuzu, a Emma Gondwe, wachenjeza anthu omwe akumadutsa m'bwalo la ndege kuti adzalipira 10 miliyoni kwacha ngati atapezeka, ponena kuti uwu ni mlandu waukulu. Kuchokera ku Mzuzu, Samkalimira ali ndi nkhani yonse. A Gondwe amayankhula izi ku dera la Chiwanja mu mzinda wa Mzuzu, kumene amaphunzitsa anthu za malamulo atsopano okhudza bwalo la ndege. Mkumano umene anakonza ndi apolisi ku Mzuzu mogwirizana ndi omwe amayang'anira za mabwalo a ndege. Anthu ena, makamaka kuchokera ku madera a Chiwanja, Chiputula, mzinda wa Ingwe komanso Chibavi, anapanga tinjira mkati mwa bwalo la ndege, ndipo tinjirati ntachidule akamapita ku madera osiyanasiyana, pomwe ena amayenda pasi akamadutsa mtinjirati, ena amadutsa pa njinga za moto komanso ena zakabaza, ndipo anthu ena amangopita kumalowa nkumakacheza. Anthu atikapeza timayimba, timachaja mlandu. Kalero asanapange revise amati 10 kwacha, ndi kale limenelo, koma panopa apanga revise ndi 2 million. Kungomugwira munthu trespass akudutsa mbwalo la ndege ndi mlandu waukulu. Timamugwira, timakamsekera, amapita ku koti, amakamusa prosecute, amapita kundende ngati walephera kupereka surety. Iwo anena kuti ndi zokhumudwitsa kunena kuti Amalawi ena anaphwasula mpanda wa bwalo la ndege umene umateteza anthu komanso ziweto kulowa m'bwaloli. Mmodzi mwa atsogoleri akumadera ku Chiwanja, a Richard Zungu, anayamika apolisi kamba kophunzitsa anthu awo za malamulo atsopano akumabwalo a ndege. Kudusa kwa pa airport ndi umbuli wa ife anthu chabe, makamaka kunoko masiku ano anthu atengerapo mwawi chifukwa choti ndege sizikumabwerabwera, ndikumaona ngati pa airport simalo oti akugwira ntchito, ndi chifukwa chake anthu ena akamadusapo koma mosaziwa. Mchaka cha 2003 munthu mmodzi anamwalira pa ngozi ya ndege imene idanyamula wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino, malemu Chakufwa Chihana, yomwe idathamanga mu njira ya ndege ndi kukaombana ndi minibasi pomwe imafuna idziuluka. Ofesi ya National Statistics yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yomwe ithandizire kusunga mauthenga onse ofunikira achitukuko cha dziko. Ntchitoyi yapangidwa ndi cholinga choti Amalawi komanso mabungwe omwe amathandiza pa chuma cha dziko lino azitha kupeza uthenga komanso kukambirana zokhuza chitukuko cha dziko la Malawi kuti akwaniritse masomphenya a dziko lino. Brenda Kayo ali ndi zambiri mulipotire. Malingana ndi mkulu woyang'anira mabungwe a United Nations kuno ku Malawi, a Rebecca Dontom, anati ntchitoyi ili ndi kuthekera kofulumizitsa kupititsa patsogolo kukwaniritsa zolinga za masomphenya a Malawi 2063 pofika 2030. Iwo anati pakadali pano dziko la Malawi lili pa 15% kuti likwanitse masomphenya a 2030, choncho kukhazikitsa ntchitoyi kuthandizira kukwaniritsa maloto a dziko lino. M'mawu ake, nduna ya zachuma Simplex Chithyola Banda ati ntchito yomwe ayikhazikitsayi ndi yofunika chifukwa ithandizira kuti boma lizitha kupanga ziganizo zoyenera komanso zokomera Amalawi. Tsopano tikamachita mapulani a boma komanso kukonza budget, ndikuti tizigwiritsira ntchito data yomwe ndi yeniyeni m'malo mongochita guesswork, kulota chabe. Ndikuti tikhala tikudziwa ndendende mwatchutchutchu kuti ndi anthu angati amene tikuyenera kuchita budget yawo kumoyo, kuzachuma, komanso mwina ku agriculture. Ndipo m'mawu ake, mlembi wamkulu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna, a Colleen Zamba, anati dziko lino kuti litukuke pakufunika kuti lizitha kusunga uthenga momwe zinthu zikuyendera, ndi cholinga choti boma likamafuna kupanga ziganizo zizichokera ku uthenga omwe ukusungidwawu. Ndiye timapereka chitsanzo kuti ngati pa saizi imeneyo yakumudzi kuwerengetsa chiwerengero chimenecho chimathandiza kukolola, kuli bwanji pa dziko lonse? Chifukwa chake even pa dziko state level ino tikufunika kuti tizikhala mchiwerengero kuti tithe kukoza zachi maphunziro anu, tithe kukoza kuzipatalako. Palibe chimene chingayende popanda kuti muli ndi chiwerengero choyenerera. Mphamvu yosunga uthenga idakhazikitsidwa mu chaka cha 2023 ndi mabungwe a UNDP, UNFPA, UNICEF ndi World Bank komanso ndi mabungwe ena. Khonsolo ya boma la Blantyre yalimbikitsa alimi kumapanga fetereza komanso mankhwala ophera tizilombo m'minda pogwiritsa ntchito zinthu zomwe zimapezeka mosavuta m'madera awo. Mkulu wa zaulimi m'bomali, a Edward Katunga, amayankhula izi pamwambo wa chionetsero cha zaulimi cha bomali chaka chino. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Chionetsero cha zaulimi cha boma la Blantyre chaka chino chinabweretsa pamodzi alimi, akatswiri pa zaulimi, alangizi komanso makampani ndi akuluakulu a zaulimi ndi cholinga choti agawane nzeru za momwe angatukulire ulimi wawo. Pa chionetserochi, alimi ena anaonetsa kuthekera kwawo kopanga zipangizo zaulimi pogwiritsa ntchito zinthu zomwe zimapezeka mosavuta m'madera mwawo, zomwe mkulu wa zaulimi ku khonsolo ya bomali, a Edward Katunga, anayamikira. Ndipo wapampando wa khonsoloyi, a Elson Dumuka, anagwirizana ndi zomwe Akatunga ananena, potsindikanso kufunika kwa amayi kutengapo gawo pa chitukuko cha ulimi. Ndikuona kuti pali chilimbikitso kwambiri chifukwa chidwi chimene chili ndi alimi kuno ku Blantyre chikuonetsa kunena kuti ali ndi masomphenya kwakukulu pogwirizananso ndi masomphenya aboma 2063. Kunena kuti kuchokera pano kufika 2063 tipezeke kuti ngati Malawi, ngati dziko, komanso ngati Blantyre, tikakhale mozidalira nkhani ya chakudya. Mmodzi mwa alimi omwe anachita nawo chionetserochi, a McDonald Kampira, anati nzeru zomwe apeza pa chionetserochi ziwathandiza kuchita bwino pa ulimi wawo. Ngati mulimi ndaphunzirako zinthu zina zimene sindimazidziwa, kutengera ndi mabungwe ndi alimi ena amene anabweretsa zinthu zawo kudzaonetsa pa chionetsero chimenechi. Ndi ndakhala wopindula kwambiri chifukwa chakuti ndaphunzira zina zimene ine sindimazidziwa pa ulimi wanga umene ndimachita wa chaka ndi chaka kunoko ku Blantyre. Khonsolo ya boma la Blantyre inakonza chionetserochi ndi thandizo lochokera ku mabungwe a Gift of Givers, Farmers Union of Malawi ndi One Acre Fund komanso mabungwe ena. Tipitirize kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Welcome to Premier Bet. You have tried the rest. Now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Bet. Bet with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top Soy for a healthy life. All you need is Top Soy with the top taste. Brighten your day with Top Soy, Top Soy, Top Soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste, and top value. And it's perfect when served with rice, nsima, spaghetti, and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. Kugwirana manja ndi khonsolo ya mzindawo pa ntchito yolimbikitsa ukhondo pofuna kupewa matenda omwe amadza kamba ka umve pamene nyengo ya mvula yafika. Khonsoloyi, makamaka mkulu wa khonsoloyi a Dennis Chinseu, ndiwo anena izi Lachisanu pa ulendo wa ndawala omwe cholinga chake kunali kunena, makamaka kumema anthu kutenga nawo mbali polimbikitsa ukhondo. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Ulendo wa ndawalawu unabweretsa pamodzi akuluakulu aku khonsolo ya mzinda wa Blantyre, asilikali ankhondo, makhansala ndi mafumu pofuna kumema anthu popereka chitsanzo chosesa mu mzindawu. Achimsewu analengezanso kuti khonsoloyi yachilimika kugula zipangizo za ukhondo zoti anthu azigwiritsa ntchito m'malo osiyanasiyana. Ngati akhonsolo tili ndi chilinganizo chokonza mabini pafupifupi 100, ndipotu mabini amenewa akutitengera ndalama pafupifupi 1 billion kwacha, ndipotu ndalama zimenezi akutipatsa ndi anzathu a World Bank mothandizana ndi boma la Malawi. Pakadali panopa mabini amene tapatsidwa alipo 60, ndipo ndi chiyembekezo chakuti 40 enawo abwera ndipo titha kuyika malo ena aliwonse. Kumbali yake, mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Makwinja anagwirizana ndi zomwe ananena achimsewu, koma anatsindikanso pakufunika kwa ulendowu polimbikitsa ukhondo. Lero timakumbutsa ma residents athu a m'Blantyre kuti mvula ili pafupi. Mtima kuti m'Blantyre ndiyokongola, anthu akenso ndiokongola. Tingowakumbutsa, amadziwa kale kuti mvula ikubwera. Imene ikabwera mvula makha zinthu zambiri zimasatira: kolera, malaria, matenda ambirimbiri, osegula mimba. Ndiye tikuwakumbutsa kuti apitirize clean imene amapangayo. Kuti mvula ikabwera, matenda ngati amene akafika asagwire. Ba anakometsera ulendo wa ndawalawu ndi perete yawo kuchokera pa bwalo la Mjamba Freedom Park mpaka ku bwalo la achinyamata la Zingwangwa Youth Center. Mmodzi wa akatswiri a zakafukufuku mdziko muno, Andrew Jamali, wapempha akadaulo a zamaphunziro kuti azichita kafukufuku woti zotsatira zake zikhoza kukhala zosavuta kuti azichite ku Malawi kuno. Iwo ati pali kafukufuku wina yemwe adachitika ku Malawi kuno, koma zotsatira zake zinalibe kuthekera kusintha kachitidwe ka zinthu mdziko muno. Poyankhula ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi pa mkumano wachiwiri wowunikira za kufunikira kusunga komanso kusamalira zakudya muno mu Africa Lachisanu, a Jamali anati nkhani ya chakudya ndiyoyenera kuyikambirana. Iwo akulongosola kwa mtolankhani wathu wa ku Zomba, Jason Malowa, motere. Apapa tikukamba zonena kuti anthu samadalire chimanga chokha. Kodi tikamauza anthu asamadalire chimanga chokha, taona kuti kuli kuthekera kuti zakudya zimene tikuwauza kuti anthu adalirezo zilipo, zikupezeka? Ngati zingamapezeke, ali ndi kuthekera kuti angathe kumalima mosavuta, chifukwa pali kuyamikira zinthu zoti zichitike, nkupezeka kuti munthu amene tamuuza kuti achite uja sanga alibenso kuthekera kuti apange zimenezi. Ndiye tikamapanga ndondomeko kapena kuti kuyerekeza olo kapena kuti kuyamikira kuti pakufunika boma lichite, tikuyenekanso tionetsetse kuti kodi izi zimene tikuyamikirazi ndi zokuti pakali pano zingatheke? Ngati zili zosatheka, recommendation yoyamba kapena tikuyamikira koyamba kukhale kunena kuti tingapange bwanji kupanga build capacity, kupereka kuthekera kwa anthu kuti apeze chakudya chosiyana ndi chani kodi ndi chimanga chija, kuti athe kukhala ndi chakudya nkumakhala kudzidalira pa zakudya. Ndipo mmawu ake, mmodzi mwa aphunzitsi ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi, a Dorothy Tembo, anati kafukufuku ochuluka adaonetsa kuti kusintha kwa nyengo ndi komwe kwakhala kukudzetsa njala mdziko muno. Tinaganiza kuti tipange semina imeneyi kuti tikhale pansi ngati anthu opanga zakafukufuku, tione mbali zina ndi zina zimene zimakhudza kapezedwe ka zakudya pa khomo. So tikaona mbali yakafukufuku pakali pano, zimaonetsa kuti kusintha kwa nyengo kukukhudza kwambiri kapezedwe ka chakudya pa khomo. Nde tipange mkumano umenewu ndi cholinga choti tionenso mbali zina zimene anthu amakumana nazo, kakhalidwe kathu, chikhalidwe chathu, chipembedzo chathu ndi nkhani za ndale, kuti zimakhudza bwanji kapezedwe ka chakudya pa khomo. Bungwe la Vision Spring lati chaka chino chokha launika anthu okwana 10,000 pa vuto la maso ndipo lapereka magalasi amaso kwa anthu okwana 6,000. Lipoti la zaumoyo la mu 2023 lidaonetsa kuti anthu 89 pa 100 aliwonse mdziko muno ali ndi vuto la maso losaonetsetsa. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula pa mwambo umene amakhazikitsa ntchito imene ikhale ikuunika mavuto a zamaso Lachinayi mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe la Vision Spring a Michael Cook ati magalasi owerengera sagwiritsidwa ntchito kwambiri koma magalasiwa ndiofikirika ndipo amathandiza kwambiri. Poyankhulapo pa nkhaniyi, nthumwi ya ku unduna wa zaumoyo a Vitumbiko Munthali ati mavuto a maso sakhala ofanana kwa anthu onse mdziko muno. Pulogalamu imeneyi ndiyothandiza chifukwa choti kupita kumudzi kumene kumakhala anthu ndi anthu aja azitha kufikira service mosavuta, chifukwa choti service imeneyi ikuthandiza anthu amene ali ndi mavuto akuwerenga, makamaka amene zaka zawo zakwana 40 mapita mtsogolo. Ena amakanika kuyika singano pa mashini akamasoka, ena amakanika kulowetsa mayunitsi olo kuwerenga. Ndiye ngati munthu wapatsidwa mwayi woti akhoza kuwerenganso mosavuta, ndizothandiza kuti athe kuchita zinthu zimene akuyenera kuchita moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Mlembi wamkulu wa Malawi Council of Churches a Alemekezeke Phiri ati kudzera ku ntchitoyi akhala akufikira madera akumidzi ndi anthu ogwira ntchito za umoyo ku midzi ndi cholinga chopeza anthu amene ali ndi mavuto amaso ndikulandira thandizo, ena kuwalumikizitsa ku zipatala zina zikuluzikulu. Anthu ambiri ku Malawi kuno akuvutika kwambiri ku midzi kuti akhale ndi magalasi. Magalasi timaona ngati ndi anthu olemera, ndi anthu ophunzira, ifenso ndi odula. Ndiye njira imeneyi, initiative imeneyi ithandizira kuti kuno ku Malawi anthu akumudzi apezeke akhala ndi magalasi amene fa anthu ambiri amavutika kuwerenga, amavutika kupenya, amavutika ndithu kugwira ntchito zawo za tsiku ndi tsiku chifukwa cha vuto la maso munthu ukamakula msinkhu. Malingana ndi lipoti la World Health Organization, anthu oposera 1 biliyoni dziko lonse lapansi sakhala ndi mwayi wopeza magalasi amaso kuti aziona bwino. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Nthambi yosindikiza ziphaso za unzika ya NRB yati iyika malo olembetsera pafupi kwambiri ndi malo omwe mukugwira ntchito a MEC. Amene akufuna kudzapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM, a Dalitso Kabambe, wati ndiokondwa kuti chipanichi sichitsekera khomo kwa anthu amene akufuna kupikisana m'maudindo osiyanasiyana. Mu nkhani zina, ofisi ya National Statistics yakhazikitsa ndondomeko yatsopano yomwe ithandizire kusunga uthenga onse ofunikira chitukuko cha dziko. Nali ndine Yankho Seunda.